Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Sudah kita bicarakan tentang jangan meninggalkan sholat Jumat. Nah, selanjutnya jangan kita meninggalkan sholat berjamaah dan sholat 2 hari raya. Karena sembahyang berjamaah itu adalah hukumnya sunnat muakkadah, sunnat yang sangat dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking sunnatnya, suatu ketika Abdullah bin Ummi Maktum, seorang yang buta, datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta izin dan meminta agar beliau bisa diberikan untuk tidak melaksanakan sembahyang berjamaah dengan alasan antara masjid itu banyak terdapat binatang buas dan juga di Madinah itu banyak terdapat sumur-sumur. Sedangkan beliau ini buta dan tidak ada orang yang mairit untuk tulak ke masjid. Kada melihat mana di saat itu tuh banyak masih binatang buasnya, ya baik ular apa segala macam, kalak dan segala macamnya tuh. Di samping itu pulang sumur banyak juga. Nah, nang mairit pulang kadada langkap aja pangne alasannya. Ya langkap aja alasan. Datang lawan Rasulullah bapadah untuk kada umpat sembahyang berjamaah. Mendengar alasan seperti itu, Rasulullah pun memberikan izin. Ketika Abdullah ibnu Maktum ini bapaling, dikiau oleh Rasulullah kembali. Sini dahulu ujar Rasulullah, aku batakun sebuting lawan nikah. Di saat orang mengatakan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, di saat muadzin ataupun Bilal mengucapkan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, ikam mendengarkah kadakah? Ujar Abdullah bin Ummi Maktum, inggih Rasulullah, ulun mendengar raja. Ujar Rasulullah, mun ikam mendengar raja, kada ada alasan bagi ikam untuk kada sembahyang berjamaah. Artinya tuh sampai nang kaya itu tuh masih disunatakan oleh Rasulullah untuk sembahyang berjamaah. Bahkan lebih keras lagi Rasulullah mengatakan, Nina seandainya ada yang menggantikan aku jadi imam di sini, aku hendak bakaliling ke rumah-rumah bubuhan nang kada sembahyang berjamaah itu, biar ku bakar ke rumahnya. Itu saking kerasnya Rasulullah untuk memerintahkan dan menganjurkan berjamaah. Ya Rasulullah,
Ini narja keadaan, nah akan menggantikan nah. Ucap itu kau nak ada sembahyang berjamaah ini, bakar rumahnya sekali. Istilah kita itu kayak Allah tak. Saking apa tuh? Saking Rasulullah menganjurkan kita sembahyang berjamaah. Nah lalu pertanyaannya lawan kita, nang apa nang sebab kita kada sembahyang berjamaah? Napa nang menghalangi kita sehingga kita kada sembahyang berjamaah? Napa alasan kita nang kuat tuh sehingga kita kada melaksanakan sembahyang berjamaah? Melihat hawas saja, mendengar iya dua, berjalan kawat aja, bahkan kendaraan ada aja. Napa lagi alasannya kada sembahyang berjamaah? Sabuting banahan. Napa toh kulir? Itu aja alasannya. Amun segala macam alasan yang menghalangi daripada kada sembahyang berjamaah kada ada kita nih. Sebuting aja kulir lawan apa tuh iman kita lemah tuh. Mun kekuatan iman biar jauh tuh tetap sembahyang berjamaah. Ya kan? Biar hujan tuh tetap tulang ada aja tuh. Kayak apa caranya untuk datang sembahyang berjamaah? Amun kekuatan iman tadi, mun imannya lemah tambah koler pula. Nah macam-macam alasan lagi tuh. Panci lah buntus, kalau tuh imbir lah pacah, macam-macam ujar orang tuh istilahnya beralasan tuh. Nah jadi sunat hukumnya kita untuk melaksanakan sembahyang berjamaah, dan sunatnya ini disebut dengan sunnah muakkadah, sunat yang sangat dianjurkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan kelebihan sembahyang berjamaah pulang tuh, ya kadang kita tahu aja. Bahkan kadang kita hafal aja hadisnya. Salatul jamaati tabdulu bi salatil fardhi bi sab'in wa ishrina darajah. Sembahyang berjamaah dengan sembahyang surangan itu melebihi 27 derajat. Nah, apalagi tuh? Apa alasannya ada hendak sembahyang berjamaah? Dia tadi pangkulir tadi pak. Padahal pahalanya ganal. Di rumah tuh maghrib 3 rakaat, di masjid bang berapa rakaat? Sama juga pada 3 rakaat. Tapi mun di rumah surangan kada berjamaah, lawan di masjid berjamaah, maka tuh pahalanya balain, pahalanya ada sama. Diulangi sampai 27 kali, dia tetap baik nang berjamaah sekali tadi daripada nang surangan itu diulangi sampai 27 kali. Nah, apalagi kulirnya kita ganal pahalanya. Belum lagi pulang tuh pahala sampingan. Ibarat gaji itu tuh gaji pokok, belum lagi gaji tunjangan, ya kan? Kayak itu kalau orang begawi itu ada gaji pokok, ada gaji tunjangan. Gaji pokoknya, nah iya tadi itu 27 derajat. Tunjangannya apa? Tunjangannya berjalan menuju masjid selangkah ke masjid itu dicatat pahala. Menggugurakan ma'andak batis ke bawah, menggugurakan dosa. Sebelah kaki angkat ma'angkat derajat, sebelah batis atau kaki tadi itu ma'andak ke tanah, itu menggugurakan dosa-dosa. Nah, berjalan menuju masjid, semakin jauh berjalan, semakin ganal pahalanya.
Mun bahkan kendaraan bangkai apa aja. Itu kada usah dihitung lagi nih, itu Allah Ta'ala aja suruh udah makan ya Allah. Kada usah seorang lagi mah hitung-hitung. Ya kan? Nah, jadi Allah itu tahu sudah nanti. Balum lagi pulang karena masuk ke masjid lalu niat iktikaf pulang. Nah tunjangan pulang minta. Hah? Duduk aja di masjid tuh. Biar kada bacaan apa-apa, duduk tapi sudah berniat iktikaf. Ada pulang tunjangannya. Imbah kaina pulang tah. Baca wirid segala macam, tuntung sembahyang basalaman. Nah, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Ujar Rasulullah, tidaklah dua orang muslim yang keduanya itu bertemu kemudian keduanya saling bersalaman, tidaklah bulik orang tersebut kecuali dosanya sudah digugurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum bulik itu nah bersalaman. Nah ini kalau biasa rajin kita tuh biasanya imbah subuh lawan imbah isya nang banyak kita. Biasa imbah zuhur kalau juga imbah asar ya bersalaman kita. Saling saling memaafkan istilahnya. Maka dosanya digugurkan oleh Allah, belum sampai bulik lagi sudah habis dosanya. Nyamannya banyaknya tunjangannya belum lagi tuh pahala silaturahmi pulang tuh. Ini duduk nanti ini kita tuh silaturahmi nih. Sebut itu abahnya Ahmad, tuh abahnya Abdul, tuh abahnya Udin, tuh mamanya Siti, tuh mamanya Inur. Duduk nah kayak ini kita berpinanduan baliliatan apalagi baku kurihingan pulang teh kurihing belum tak masuk sedekah juga ya Allah banyak banget tunjangannya sembahyang berjamaah nanya terkhusus di masjid atau di langgar dah. Mun masih kulir juga dia tadi itu Pak alihai mun penyakit kulir ini kan ada obatnya. Penyakit kulir ini kan ada obatnya. Mun kada kita juga mengarasinya. Nah ya tuh. Jadi pahalanya tuh nang pokok 27 derajat. Itu pokoknya. Sampingannya banyak banget lagi tuh. Amun di rumah berjamaah juga Pak, tapi sampingannya kada banyak. Ya, sampingannya kada banyak. Nah mana kita cari sampingan kada banyak, pokoknya kada banyak juga. Hakun bangalih sedikit kita, ya kan? Ya kan? Hakun bangalih sedikit. Napa bangalih sedikit? Ya keluar rumah, menghidupi kendaraan. Ya kata, mun subuh tuh mengunci pagar, dulu membuka pagar, mengunci pagar. Ya kata kan bangalih pang sedikit itu. Tapi ngalih itu pun tetap nilai pahala. Nah betul al-ajru at-thawab biqadri ta'ab. Pahala itu sesuai kadar keuyuhan kita menggawi. Semakin lapah kita menggawi, semakin uyuh kita menggawi, semakin ganal pahalanya. Nah jadi dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lapahnya kita itu dinilai. Jadi ats-tsawab biqadri ta'ab. Pahala itu sekedar daripada lapahnya kita menggawi. Semakin lapah kita menggawi, semakin ganal pahalanya. Jadi diberikan tunjangan banyak banget sembahyang berjamaah apa kulernya lagi. Mun dibandingkan pulang di rumah di masjid kadang nyaman, masjid itu ambalnya kandal ya kan, kipas angin apalagi pulang basi nah, nyamannya sudah. Amun di rumah amun apa ambal bersajadah kan, sajadah tampil ubas-ubas itu sudah sajadah saking ngamak ubasnya tuh tatap kalau diganti sini. Amun di
di masjid nyaman, ya betul nyaman dan apa? Nah ya ambalnya pandal, kipas anginnya banyak atau AC ulang nyamannya sudah dinyamani sudah tuh ya boleh juga ya betul. Amun di rumah ya tadi nah jadi pahalanya halus juga tuh. Nah, pahalanya halus di masjid pahalanya ganda. Ayo mun kita tuh istilah bagawi nang mana nang kita cari gawian nyaman gaji ganda gitu loh atau gawiannya sama tapi gajinya ganda nah itu loh kita cari mun kita begawi dunianya aja tuh nah kita utamakan mencari gawian yang mana gawian itu nyaman atau gawian itu sama tapi gajinya belain. Amun misalnya begawi di pakauman sini nah gajinya sebulan 5 juta tapi misalnya begawi di gambut cita gajinya 10 juta mana memilih milih yang mana milih yang mana milih yang di pakauman ini kan di gambut sana kan hakon memilih yang di gambut itu biar berapa sedikit biar balas ilah dahulu begawinya tapi dapat gaji ganda gawiannya sama berapa di masjid 3 rakaat maghrib subuh 2 rakaat ada kabar lebih pada itu kadang sama di rumah kakak itu aja gawiannya kada belain tapi gajinya nang ganda. Mun dari segi gawian dunia kita pasti memilih nang lapang tak jauh gitu. Nah lalu kenapa kalau akhirat kita kada memilih nang lebih bagus lagi? Nah lalu masih gitu rame, kurangnya banyak berjamaah kan? Ya kan? Rame pulang banyak orangnya nang berjamaah ke masjid itu semangat jadinya ke masjid kita. Mun sudah di masjid itu orangnya berdua, bertiga ya Allah. Kada ada semangat. Orangnya berdua bertiga aja. Imam main membaca, saikom mengantuk, saikom kawisi, habis orangnya kerjaan lagi. Tinggal imam di surangan lagi. Jadi kada bersemangat jadinya. Mun orangnya banyak, orangnya rame, nah bersemangat tuh dah. Kasihan kaum tuh subuh-subuh ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Kaum baca ya hayyu ya qayyum tinggal ke belakang kada ada lagi jamaahnya baru pulang kaum nenek ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Tinggal pulang kada ada pulang batarus pulang sini orang ya hayyu ya qayyum tuh 40 aja sidin taputar sudah tasbih itu ya kada ada juga yang datang. Taputar tasbih itu artinya 100 sudah baca ya hayyu ya qayyum nih. Iya kada ada juga jamaahnya. Nah, ngalihnya kayak ini. Ya kan? 100 sudah baca ya kada ada yang datangnya juga. Tinggal ke belakang tihang. Tak banyak tihang masjid pada jamaahnya. Minta maaf aja Pak, kada memadahkan di sini digambut. Mau di sini sama ya sama berarti ada mana-mana ya. Tak banyak tihang masjidnya atau daripada jamaahnya, maka ada supan gaung tihang. Nah jadi apalagi subuh tuh nang ngalih gitu. Nah semakin ngalih tadi itu semakin banyak pahala karena sudah dikatakan ats-tsawab bi qadri ta'ab. Ya betul tadi pahala itu kadar kesusahan kita dalam melaksanakannya. Semakin kita ngalih, semakin kita payah, semakin kita susah, semakin banyak pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini apa? Nah, imam lawang makmum dua saf juga ya ngarannya. Dua saf ya. Sekalinya saya ikut imam, saya ikut makmum, dua saf juga ngarannya.
Maka imam ini bisa bana pulang tuh, imam ini bisa bana apa bisanya tuh. Maka bila imam bawirid tuh bersalaman, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallim, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallim, Allahumma sholli Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallim. Di sini apa tadi? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya, maniga manit ma 4 manit selawatnya aja. Mun di dangar-dangar jauh-jauh untuk putungan hibak masih hit nginta. Napa salawatnya lawas? Nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Maka mau didengar jauh-jauh, wah ini putungan hibak masih hit ini lawas salawatnya. Sekali diitihi, ditingawi ke masih gitu berduaan aja orangnya, berduaan orangnya. Maka berdudukan lah pulang sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Berduaan aja berdudukan lah pulang. Dikira tadi kita hibak apa masih gitnya, tapi lain bakauman malah ya kada-kada atau bakauman hibak harus orangnya ya udah. Nah jadi pengalihnya lagi itu untuk sembahyang berjamaah, sembahyang surangan lawan berjamaah sama aja rakaatnya kakak itu juga, tapi pahalanya lain, pahalanya berbeda, pahalanya lebih besar, lebih ganal lagi. Nah itu tuh yang kita cari. Nah jadi jangan kita tinggalkan sembahyang berjamaah. Nah untuk mendapatkan pahala nang ganal ini, maka kita harus tahu tata cara di dalam sembahyang berjamaah tersebut. Di antaranya nang rancak kita kada memperhatikan ini adalah kada mengikut imam. Kenapa kada mengikut imam? Bisa berdahulu pada imam nanti alahan lagi, atau berimbai lawan imam. Nah itu kada dapat pahala. Kenapa? Karena kada mengikut imam, mengimbai imam atau mendahului imam. Nah itu berarti kada dapat pahala berjamaah. Nang naran berjamaah mengikut imam itu, imam berdahulu hanya seorang mengiringi. Ini nang rancak nih di antara kita nang kada terperhatikan nih, ya kan? Imam rokok misalnya Allahu Akbar, rokok kakan dulu imam tuh barakan dahulu hanya seorang dua Allahu Akbar. Jangan imam Allah, seorang Allah juga. Nah, ini berimbai ngaran imam. Maka mungkin ini kejadiannya kada dapat pahala berjamaah. Karena tadi berjamaah itu mengikut imam, pun imamnya diimbai, kada berjamaah, kada berimbai imam, kada sembahyangnya. Maka kita mengatakan makmuman enggak. Nah jadi dalam makmuman tuh kita perhatikan imam berdahulu, hanya kita belakangnya. Imbahkan dulu kan akbar, ya kata sami Allahu liman hamidah. Bila dah sudah, nah hanya seorang bangkit. Jangan imam hanya sami Allah, nah seorang sudah sami Allah, nah cuma imbai imam narannya. Maka jika seperti ini ada mendapatkan pahala berjamaah. Nah itu kadang kita tuh kada tak perhatikan, hendak ke mana bancap-ancap juga. Ya kan hendak ke mana baca aja. Kada kawa juga mau kada imam salam, seorang hanya kawa salam. Ya kata. Nah jadi santai aja. Kada usah belakas-lakas. Jadi dangarakan imam tuh bujur-bujur. Bila sudah imam takbir Allahu Akbar misalnya, hanya seorang Allahu Akbar. Jangan mengimbai imam.
Jadi sembahyang berjamaah itu tidak boleh maimbai imam, kecuali boleh baimbai itu hanya sewaktu mengatakan amin. Nah, itu baimbai. Sunat hukumnya baimbai. Nang lainnya ada boleh baimbai. Nang sunatnya disuruh baimbai hanya ketika setelah membaca Fatihah lalu baimbai mengatakan amin. Nah, antara makmum dan imam baimbai, maka juga akan takimbai dengan aminnya para malaikat. Artinya bila imam dan makmum takimbai aminnya nih, nah maka ini akan menjadikan malaikat umpat mengaminakan. Nah, kadang-kadang nih amin ini kan bisa ada imbai. Kadang amin ini kan bisa berdahulu sudah. Imam hanya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imam belum ngal lagi juga amin. Nah, ngalakan dulu imam itu. Mun perlu imam tuh baca doa dulu, Rabbighfirli wa liwalidayya wa lijami'il mu'minin wal muslimin, atau wa jami'il muslimin kan, atau jami'il mu'minin kan, atau Rabbighfirli wa liwalidayya aja kan. Imbah ghairil maghdubi alaihim waladdallin itu tadi dia makan dulu biar imam A seorang hanya imbai itu. Jangan seorang berdahulu. Itu jangan disuruh berimbai. Nang lainnya kita disuruh mengumpati. Nah, jadi tuh nang imam juga tuh amin tuh harus ma'irid lawan makmum juga. Imamnya tuh harus ma'irid lawan makmum sairama, ya kan? Amun kada sairama kan kita imbai juga. Ini kena ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin di imamnya. Imam makmumnya imamnya sudah aminnya. Nah, tapi kita imbai juga narannya. Nah, jadi antara makmum lawan imam ini harus berbarengan mun hendak mendapatkan doa dari para malaikat. Nah, makanya imam tuh disuruh ya tuh nang paling alim. Nang di belakang imam pun juga disuruh paling alim juga. Nang di bawahnya pada imam. Saya kira apa tuh? Saya kira sembahyangnya itu bujur-bujur sesuai dengan syariat yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi imam itu harus orangnya lebih qari, lebih lebih faqih dan lain sebagainya. Itu imam. Nang di belakang imam itu juga nang berjaga-jaga dari imam itu juga orangnya harus kayak itu juga. Paling kada di bawah daripada imamnya kan. Sehingga bila imam ada kesalahan kena nang di belakangnya kawal langsung menggantikan. Imam misalnya batal, nang di belakangnya kena kawal langsung menggantikan. Jangan jadi imam tuh modal nikat aja. Modal nikat padahal orangnya ada ilmu, tapi modal nikat. Nang ilmu ini juga orangnya kada pawanian. Nang ilmu orangnya kada pawanian jadi imam. Nang saya wani tapi kada ilmu. Hujan nang ilmu nih maju jadi kamera. Bila salah-salah kain apa membujurakan belakang. Ya kan? Jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Fatihahnya bujur ya Pak. Fatihah bujur. Nah, imbah sudah Fatihah waladdallin. Amin. Baik. Nah, lalu imbah Fatihah baca surah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ujian di belakang lailatil. Coba. Imbah tuh pulang. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Imbah ditagur lailatil tadi. Lalu wa ma adraka ma lailatul qadr. Di belakang menagur pulang. Ujian imam, ujian yang di belakang makmum tuh lailatul. Berpaling ke belakang. Nang bujur nama najwa lagi kita lailatil kan. Sangit lawan nama madai di belakang tadi sekali baca.
Inna anzalnahu fi lailatul, dibaca lailatul, yang baca lailatul. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nang di belakang nang alim kan tak ada pawanian, manakur lailatul, ujian di belakang. Mbah Tupleng menyambung wa ma adraka ma lailatul qadr. Disalahkan ulang tak? Urang lailatul aja lailatul. Ya udah. Ditagur pulang hujan di belakang lailatul. Nah, sangit ini bujur-bujur nadinya lailatul kan lailatul kan. Saurang nang salah, urang bujurnya inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hanya karena wa ma adraka ma lailatul qadr. Nah, ya kata seorang berdahulu lailatul ya salah jadinya. Itu daripada aja penglah. Nah, jadi imamnya itu juga harus mengerti dan paham. Ya kata. Nah, jadi si makmum itu kada boleh mengimbai imam ataupun malah mendahului daripada imam. Nah, itu kada boleh dalam sembahyang berjamaah. Jadi imamnya berdahulu setelah takbir imam, nah makmum hanya takbir. Karena bila nyarokok imam sudah sempurna rokok hanya karena makmumnya rokok. Bila i'tidal imam sempurna hanya kayak itu seterusnya. Jadi dalam sembahyang berjamaah itu makmum harus mengikut lawan imam, kecuali hanya satu di dalam sembahyang berjamaah tadi disuruh untuk berimbai, yaitu ketika sama-sama membaca waladhdallin, lalu sama-sama berimbai amin. Nah itu berimbai gitu. Nah lainnya kada boleh kada boleh berimbai, harus di belakang. Bilanya kada mengumpati nangka itu bisa-bisa karena kada mendapatkan pahala berjamaah. Nah di antaranya lagi itu adab di dalam berjamaah, yaitu apabila makmumnya surangan, ya kan, imamnya ada di tengah, makmum surangan laki-laki ini posisinya ada di samping imam sebelah kanan. Bila imam di muka, nah ini sebelah kanan di sinilah. Nah, makmumnya sebelah sini. Surangan. Dan kalau bisa bermaju ke muka, lebih dekat lawan imam untuk ada apa-apa. Nah, lalu karena bila ada makmum yang lain datang, maka si makmum yang lain yang datang ini persis ada di belakang imam. Lalu nang ada nang bermaju tadi, nah maka kalau yang menyadari di situ ada makmum, makanya berundur jadinya. Kalau di situ satu orang, kalau di dinian satu orang, nah maka posisinya ada di sebelah kiri daripada imam. Kalau misalnya banyak tadi itu, nah maka tinggal imam di tengah, nang di muka sini orang nang di belakang imamnya orang nang anggap paling paham dan fakih juga, sehingga bisa karena menggantikan imam nang ada di muka ini bila karena suatu imam itu batal atau imam itu ada kejadian kada ingat apakah, nah lalu ingat awak menagur. Adapun posisi awal daripada sembahyang berjamaah orang banyak itu posisinya diawali dari tengah. Bilanya hibak sudah satu shaf untuk memulai shaf nang kedua, maka dimulai dari tengah belakangnya. Ini kan sudah hibak, cara sesapnya hibak sudah sesap. Nah lalu untuk memulai shaf nang hanyar itu mulai dari belakang imam, dari shaf nang kedua. Jangan dari sebelah kanan atau sebelah kiri. Nah ini rancak juga kejadian namanya. Di tengah kosong, higa-higa hibak. Kenapa jadi higa-higa hibak? Karena datang terlambat, pintunya parak higa kanan, pintunya parak higa kiri. Nah langsung ke higa kiri ke kanan itu jadi di tengahnya kosong. Nah itu tidak sesuai dengan susunan jamaah. Jadi berjamaah itu urutannya mulai shafnya itu dari tengah. Bila hibak sudah satu shafnya, nah maka dimulai lagi dari tengah belakang yang kedua. Sebabnya di tengahnya, nah karena samping kiri, samping kanan itu tinggal menghibakinya jadi lagi. Jangan
misalnya saf timbang sudah, lalu di belakangnya mengulah saf bahasa, di buncuk kanan sebuting, di buncuk kiri sebuting, di tengah kosong. Nah itu tidak sesuai dengan saf berjamaahnya. Jadi jangan kita tinggalkan sembahyang berjamaah, karena sembahyang berjamaah ini adalah sembahyang sangat muakkadah. Bahkan riwayatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah meninggalkan sembahyang berjamaah, baik beliau dalam keadaan tidak musafir ataupun beliau dalam keadaan musafir, maka selalu beliau melaksanakan sembahyang berjamaah. Bahkan di akhir hayat beliau itu masih sempat untuk sembahyang berjamaah. Nah ini saking pentingnya tuh untuk sembahyang berjamaah.